Labang so Kahumri dama pora hut bes karbiang long Hamren rong Sophia long EM Madhuram Lekthe in church fishery thetam asaihem ki kimpon japhan along in sompon he. Labang solong e ki sompon la ke ECCM Dr. Tuliram Ronghang akimanga tengsi. Bes karbiang long district hempi Hamren rong Sophie Handloom and Textile setami superintendent ki donang jalar puthot additional director si pedopon po pualong e sompon le. Labang solong iki sompon amelong lakhaner kep Hamren MEC constituency EM Mongol Singh Timung pen ke chenglok BDC chairman lapen BJP long ke claim ke dama bang phu bang phiatum chetong dunrin tisi Hamren rong supia long setami kaching thura sai phan claim dam pon lapuson kaching thura sai angdeng kirapon khegapot Hamren rong supia rata tum pen ke ECCM Dr. Tuliram rong hangaphan akiro piponsi long iki somame mesen pen pachun pon ya por ke mi komentu tong dui ne la sorte in penile tum chingwai ko ada superintendent officer lo bagya non bagya assistant director office penalo posi la da prabjim pen CM sar everything pen ipon pasila lo ningarong mi alam da Hamren non bagya inglong gusi bang na kubo sitame morning sike kilamin naji a district ke west karbiang lo Hamren lo athela dang non towar pen non asamala pen chenglok MOS towar mukha ans tame CM sar pe daptaning je la da tetan scheme non cheng kon pola non barika season ke parno potang ke sili tunda west karbiang long ke the iconic isi a place man po la bangening ke thedo non li tum uwi mi tum tamne la so alam kar du no pending karong the piglo ne pending ke ching sama the piglo ta du ga ve tamne li tum chirap chitu tu na po asi milin ben dan je lama galan lo non la ba soning kanong boxi la ba pini along iki sompon labang so office hema bangke patang iko lapen ke muning January along pena bangke ni tuning kupon hit lapen ke muning ang bangke engelada post creation mokha tangpo da officer ake theke the officer doko engineer doko assistant engineer assistant pilopuita ho officers tum doko district officer ke lage dovek ko pasolo ko se kaddo ko edanang dum plan ko asila hello nilin ben khanje bang telefon ko bai ke melo asila non CM sar dotik telitum lahai telitum ke kelong ni hormu asam telitum longun labi asila do eta be tum hirjumi piduna ko tapen ke alang liphan ansu se ke paklem thege phanda me telitum jako horang kami pidun bon ko lalu ko News report KTV News.